Tell me who gon' rise and fall. I've been running for my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie. I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when no other dancing with my shadow in a room full of gold. Tryna count on my regrets like the stories I told. Mama said, boy, don't sell your soul for applause, but the silence louder now than a million gods. I seen kings fall quick for a hit on a rail. Seen queens trade crowns for a 6-figure deal. I don't blame. Morning guys. So hari ni aku hiking dekat Bukit Gasing. So target hari ni dalam 3 jam juga. So saya tak target kilometer lah. Cukup 3 jam. Cukup lah. Okay, jom. So kalau boleh aku nak dari 1 sampai ke 10 lah. Okay, dekat sini kita boleh pergi kat Jambatan Gantung, puncak tertinggi. Sebelah sana dia pergi ke Kuala Lumpur. So aku naik ni lah. Okay, kita naik ni. Okay, kalau boleh kita buat sampai dekat ni Jambatan Gantung tu. Aku nak tengok. Oh, sampai setakat ni tangga. Oh, ni map dia. Okay, kita naik sebelah ni. Okay, ini Jambatan Gantung. Dia pergi sana. Okay. Mana Jambatan Gantung ni? Ni simpul ni. Di sini ke sini. Ni hanya. Sebenarnya saya bukan first time datang sini. Ini aku rasa kali kedua. Kali kedua aku datang Bukit Gasing. Dulu kawasan ni taklah macam ni. Teruk. Ni jalan licin dan tapi jalan dia sempit. Okay. Tapi okey lah untuk orang yang beginner. Aku rasa Bukit Gasing ni sesuai lah. Sebab dia bukan, bukit dia bukan yang tinggi pun. Boleh lah kan. Dulu aku datang sini dengan member. Tu pun saya dalam buat 3 kilo je lah. Dia tak panjang. Dan dulu aku masa tu belum pergi jambatan tu lagi lah, Jambatan Gantung tu. So sekarang baru nak pergi. Ini cerita 12 tahun dulu tau. Sudah lama tak datang. Dia punya laluan ni okey, tak sempit dan boleh lalu dalam 2 orang pun 3 orang. Dia tak sempit lah. Okay, so dekat sini macam ni checkpoint pertama kot. Saya nak tengok. Ni adalah sempadan Kuala Lumpur. Taman Rimba Bukit Kerinci. Okay, sampai sini. Tak tahu nak pergi mana sini. Checkpoint pertama untuk ramai orang berhenti kat sini. Morning. Morning pagi lagi. So kita nak pergi ke Jambatan Gantung. Itu adalah yang ni ke puncak tertinggi dia?
Bukan. Ni biasa datang. Puncak tertinggi yang mana ni? Bukan. Ada lagi sana ada. Ada. Boleh pergi sini. Okey, terima kasih. Tadi aku terlupa bawa air lah, bro. Air pun lupa, duit pun lupa. Duit tak apa, lupa. Ada handphone. Air ni kalau lupa habis. Lupa bawa air, geng. Bawa macam mana? Benda tu yang aku nak bawa tadi. So okey. Oh, ni kanan lagi tu. Tak tahu dah mana. Ni tempat paling tinggi punya ke, bang? Yang bukit tinggi. Oh, pusing. Kalau bukit paling tinggi tu jauh sana. Oh, sana. Oh, okey. Mana aku nak cari bukit yang paling tinggi ni, yang dekat sini. So dia kata belah sana. So kita jalan je lah. Ada sini tau. Aduh, banyak gila api. Ni dah macam jalan dekat mana. Tengok. Semua mana ni naik. Tak foto dah. Aduh. Cantik tak? Apa itu? Oh, ini nampak ni lah. Tak kawasan. Aman tu. So kita sampai dekat sungai Kerinci. Di sini okey. Kat sini ini laluan Denai. So aku nak pergi ke sana. Okey. Tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie. I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when no other Dancing with my shadow in a room full of gold. Trying to count on my regrets like the stories I told. Mama said, boy, don't sell your soul for applause. But the silence louder now than a million gods. I seen kings fall quick for a hit on a reel. Seen queens trade crowns for a 6-figure deal. I don't blame them, I just pray for them. We all one mistake from the cage out of graveyard. Living like a movie, but the credits never roll. They gon' crop you out the frame if you ever lose control. Talk truth, they call it hate, but the fake love louder than an ache. Every scar got a sermon in it, every L got a learning in it. I ain't perfect, I just pin it how I lived it. If the game rigged, then I still pivot. Mirror, mirror on the wall, tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie. I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when no mirror, mirror on the wall. Tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie. I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when They no want other captions, skies. not scriptures. They want clout, not pictures. They want pain and a filter, so I bleed through the pics like scriptures. You can't cancel what's already broken. You can't mute what's been outspoken. I spit truth with a chip on my shoulder. Got trauma in my tongue and the world getting colder. Used to pray for a check, now I check on my spirit. Cause the money don't echo when your soul ain't near. I see fake friends turn saints in the crisis, but they ghost real quick when the fame hit its eyes. Still I ride for my day ones, still I ride when the pain comes. I don't flex, I reflect, I don't fear, I dissect, yeah. Every verse got a little confession, like every scar, just a deeper question. Mirror, mirror on the wall, tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie. I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when no mirror, mirror on the wall. Tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie. I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when nowhere disguise.
Neng. Nak. Tinggi juga nih. Okey geng. Tadi yang aku ambil gambar dekat jambatan tu, itu bukan jambatan gantung kan. Itu jambatan pertama. Okey. Diorang kata ada jambatan gantung lagi kat sebelah sana. So kena naik atas ni dulu. Lepas tu turun baru sampai jambatan gantung. Okey. Aduh. Target hari ni sebenarnya tak ada target mana pun. Cukup 3 jam. Cukup tengok kadang-kadang lebih 3 jam. Kalau saya pergi hiking ni hanya target masa je. Aku tak target kilometer. Kalau kau target kilometer, cepat penat. Ada. Oh ni puncak ni. Okey. Ada pembinaan. Okey. Ni puncak dia lah. Tapi ni bukan puncak ni. Ada satu lagi puncak. Jadi ada lagi satu puncak. Tinggi juga. Okay. Sekarang 2 jam 10 minit dalam 4 kilo lebih lah. Ni jalan macam santai-santai lah. Okay. Kalau 4 kilo ni kau buat, kau laju boleh lah dapat dalam sejam macam tu. 1 jam. Tak sampai lah 1 jam. Kau laju macam berlari ke apa, sampai 1 jam. Ni checkpoint kedua. Okay. Sempadan antara Kuala Lumpur dan Selangor. Pertama Bukit Kerinci. Okay, so kita baru sampai kat checkpoint kedua. Sekarang nak menuju ke jambatan gantung. Kena slow sikit dah lah. Minggu lepas aku dekat Kiara, Bukit Kiara tu kan, terpeliok. Okay, kalau korang lupa bawa botol air, sini ada jual air. Okay, aku beli air dulu. Lagi jauh lagi ni nak pergi ke jambatan tu. So kena laju sikit berlari. Bukan berlari lah, berjalan. Laju sikit. One way la irukadu. Ni climb தாண்டி அங்க இருக்கு. Bawah tu ada sungai. Okey. Jom. Ni bocor jalan. Hati-hati je. Lambat lu. Bagi aku dulu lah. Mata gantung ni, mata gantung. Tak.
Sorry. Itu kamera tu. Okay. So, kita nak pergi puncak pula. Tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie. I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even with no Dancing with my shadow in a room Hey. full of gold. Tu je ke? Ada atas lagi. Like the stories I told. Nampak macam jauh dalam kat map tu. Lagi ada atas. Okay. Dia pegang gantung tu ke? Ni. Cage out of graveyard, living like a movie, but the credits never roll. They gon' copy you out the frame if you ever lose control. Talk truth, they call Macam rumah lah. fake love louder than an egg. Every scar got a sermon. Kita puncak. Every L got a learning. I ain't perfect, I just pity how I live it. If the game rigged, then I still pivot. Mirror on the wall, tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie. I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when no mirror on the wall. Tell me who gon' rise and fall. I've been running from my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie. I can see it in my eyes. Truth gon' surface every time, even when they want captions, not scriptures. They want clout, not pictures. They want pain and it filters, so I bleed through the pics like scriptures. You can't cancel what's already broken. You can't mute what's been outspoken. I spit truth with a chip on my shoulder, got trauma in my tongue, and the world getting cold. Juga. Kos. Aduh. 7 kilo 3 jam lebih. Okay. Saya kena laju sikit jalan. Sebab ni target dah lepas dah 3 jam. Kena laju sikit. Habis. Ah. 7 kilo. Okey. Habis. Ni pintu utama PJ. Okey. Habis.